2003 шықәса рзы Араду адгьыл ҽашәрақәа иахьрыҵанакуа еиҿыркааит агроааглыхратә комплекс. 120 метр ԥшьыркца адгьыл аҟны еиҭаҳан акиви, атама, амандарина, ажь уҳәа ашәыр зҿалоз аҵлақәа. Дара аус рыдырулон ҳаамҭазтәи атехнологиа инақәыршәаны. Ҳамоуп ҳара ахәырма 2500 шьапы еиҟараны, «Птичье сердце», «Плоский» ҳәа изышьҭоу. «Птичье сердце» переработка ара иҟаҳҵоит, ирласны ибжьысуеит. Акиви ҳамоуп 800 шьапы. Ара иара иаҭаху зегь ҟаҵоуп, арахәыц еиԥш ирхханы иануп, адаҷ иануп, агропроправка шьаҳәыла иҭаҳауп. Нас иҳамоуп капельное орошение ҳәа изышьҭоу. Убри хәымш рахьы знык иуаҳашьуеит. Ашәыр аазрыхуаз аԥхьаҟа ирыӡбар акәын аҭира, мамзаргьы ахархәарахь адәықәҵара азҵаара. Убри азы Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ашәыр аус ахьадыруло Арадутәи анаплакы аргылара иазоужьын 50 миллион мааҭ. Иара убасгьы ари аус иалагалан 20 миллион мааҭ ахатә ԥара. Анаплакы уажәы амчхара зегьы ала аус ауеит. Иҭрыжьуеит асыӡбалқәа, иара убасгьы ашәыр иалху ахаа-мыхаа. Анаплакы аҩныҵҟа аусура еиҿкаауп ҳаамҭазтәи атехнологиа ахархәарала. Арадутәи анаплакы аҟны иҭрыжьуа аалыҵ зегьы ирыбжьоу аиқәышаҳаҭра инақәыршәаны Урыстәылатәи аҭирҭақәа рышҟа идәықәырҵоит. Аҭира убас еиҿкаауп, Аԥсны дҳамоуп адистрибиутор захьӡу акомпаниа, «Конти Опт» ахьӡуп, Бзыԥҭа ақыҭаҿы иҟоуп. Убарҭи ҳареи ҳабжьара аиқәшаҳаҭра ҟаҳҵеит, аиқәшаҳаҭрала ираҳҭоит ҳаџьемқәа. Ҳаџьемқәа иргоит ибзианы, ибзианы ирҭиуеит, иаазхәогьы, агьама збогьы ргәы иаахәозар акәхап, хымԥада, избанзар ҳара иҟаҳҵо ҳаџьемқәа ицқьоу ашәыр иалхны иҟаҳҵоит. Ашәыри ашьақари уаҳа акгьы аҳҭаӡом, абри аконсервант захьӡу ахимиа иаҵанакуа амаҭәарқәа аҳҭаӡом. Убри иахҟьаны ҳара ҳаџьемқәа аетикеткаҿгьы иаҳарбеит, стопроцентно натуральный продукт ҳәа. Еилкаауп Урыстәылатәи аҭирҭақәа рҟны аҭыԥ аанкылара шыуадаҩу, Аԥснынтәи ишааго ала ахатәы марка аманы. Иара абри Аԥснытәи амаркала ицо, мамзаргьы даҽа маркалак ала ирҭиуа? Мап, абри Аԥснытәи амаркала ицоит, «Абхазские сады» ахьӡаҳҵеит. Аԥсуа ибаҳчақәа рыла иаҳшьҭоит. Аԥсны иҭрыжьуа аалыҵқәа ишыбзиоу, ргьама шыбзиоу агәра рҭҳаргоит, нас даргьы, ҳаргьы ҳреклама ҟаҳҵоит. Ибзиангьы иаархәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Урыстәылантәи аинтерес аадырԥшуеит, иаархәар рҭахуп. Иҳәатәуп Арадутәи анаплакы аҟны иҭрыжьуа аалыҵ Москватәи ақыҭанхамҩатә цәыргақәҵа ишалахәыз, иара ахаҭабзиара ҳаракы азы иреиӷьу ҳәа иалкаан. Анаплаки агроааглыхратә комплекси рҟны аус руеит 40-ҩык рҟынӡа, ироуа ауалафахәгьы маҷӡам. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.